Tipra Motha tei INPT o tin poribar, noi voter, chini o Thusonimari o surrender khaijak laha, yak susok khaijak laha. Abono chwng chini Tipra Motha theke tei INPT theke borokno kha kuphur bai lamsogo, ebong borokno yachagwi narwkha. Tipra Motha long live! Long live, long live! INPT long live! Long live, long live! Buskang ADC chongmari o Purna Chandra Jamatia no kwbang kok vote bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai! Buskang ADC chongmari o Purna Chandra Jamatia no ADC vote o kwbang kok vote bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra zindabad! Zindabad, zindabad! Tipra Motha zindabad! Zindabad, zindabad! Purna Chandra zindabad! Zindabad, zindabad! ADC chongmari Purna Chandra no kwplai vote bai charwnai! Charwnai, charwnai! Kwplai vote bai kwplai khlai di! Khlainai, khlainai! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ke! Jai! BJP khai yakai phainai Tipra Motha join rwnai chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini chwng o Andros Mari o chwng kwplai vote rwi chwng kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Tini Purna Chandra Jamatia ni thani o chwng tini kwplai vote bai chwng bono MDC swnamnai. Swnamnai, swnamnai. INPT Tipra Motha long live. Long live, long live. INPT Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Kendro o tini oroni o paisukha hwnwi mano, phungni tani khe abo BJP ni oroni o kwbangma no BJP age tongmani, phiya tini o oroni o kami khungba o kami chukti no oroni o tini BJP yakarwi nai oro Tipra Motha o tini jogdan phaikha o area o tabo o abo killa, tete 20 killa constituency o 100% confirm Tipra Motha tei Bubagrano bwskango chwng ADC o abo seharo CM o chwng achuk rwna bagwi o elakani borok saktha laijak tei kuno kirima kwrwi, lachima kwrwi bwskang salo agok laijak. Aboni bagwi tini o orno kuno no norok nugwi mankha na, borok bangkha, bazar hati jotono tini orno Bubagrani kokno tei Bubagrani jati dophano hamjagwi puila jati ulo party hwnwi nai jate bo kok rwmani no jotono borok puito khlainai tini o Motha o tini jotono BJP joto yakarwi nai samil khlaikha. Tini ni jeta vote kwbang kuk je samil khaimani abo BJP no kwbang BJP no yakarwi nai tini o jaga o phainai tini borok Bubagrano thwiyasak logi rwna hwnwi nai borok kha chongwi tini abo Tipra Motha tei INPT jugni tini bana tisa. Post khe, post khe. Tini or jaga o hwnkhe no total o area ni Khoran hathai, Borsuk hathai, Koroi hathai, Saimara kainwi kaisa para ni joto wi 138 poribar ni wngwi total 380 voter, Tipra Motha tei INPT Motha ni thansa ni mari bo Bubagra ni choba bo lam rw phai kha.